Hello, kakabsat. Kumusta kayo ditan? Tati manen, ni kabsat yaw, naging kagwapo kay naging babaknang ya. Kat agaramit tayo manen ti video, ya. Sumanaw tayo man dito yan. Kat bago kulugaran ti sumanaw ka manen dito kada dumaldal, dumanadaldal, dubadum, dumanadaldal, ana? Dumanaldal. Basta daldal lang daldal. Kat kahit kulang manen nga nga pasalamatan dagiti buyo-buya kadagiti video kuya. Dagiti mapapakatawak dita Paisa makakatawa kayo no kadagiti video. Nakakunada mat kat God bless. Kat agyaman nang arod kanyayo yam amen nga makabuy-buya kadagiti video dagiti kapwa Ilocano dita ya. Ayatin kayo am amin dita. Kat aganad kayo ya. Keep safe kakunada ya. Kat nga raud ito'y pagtutungtungan tayo dita panggap man ti COVID-19 na nya. Talaga dahi ti COVID-19 kat dayto iti kalaban tayo nga nagrigat hantay makikita ya. Kat kas makunak nga sa pela kuma dagitay awan makanan ket isu kuma iti umuna nga maikan ya. Dagitay awan makan na isu kuma ti umuna nga matulungan dagitay awan pagubraan na ya. Tatalaga met ngamin nga ado ti nakakaasi nga tattao ditoy lubong tayon kapo diti paspasama nga rod nga enhanced community quarantine ya. Sapay i-extend sapay balak sa manin ni presidente tayong Rodrigo Duterte nga i-extend daytoy lockdown niya. Ket ado talaga iti kumapoy to yan. Ado iti agbisin datan nga panawonan daytoy nga krisis. Dito no dinto pay lang amin pumanaw mat. Nagado pati si kami dito yan naikasla kami latay paraison nga naikulungan ang kami makawawaran kapag daytoy lockdownan ya. Namin nga tao na kunang ardan adalang talaga dagiti natangtangken nandita nga tattao nga madi makaawat nga dumdum ngeg. Kat nga raw no sak awan ti problemahan nyo kanya ta sak uri anak nga makaawat ti relief goods uri hanak may kan iti dilata sardinas payless bagas. Maawa na nakadimat o pang manong nga bulan nga lockdown sakpay ti mawanan. Makita yun dito nagado ti uring nga istak ko. Nagado ti galgalit nga uring na sakpay ti mawanan ti kunayo manong sahaw dayta na uring ko naman.